Parlamentu Nasionál liuhusi Grupu Feto Parlamentár Timor-Leste komemora Loron Internasionál Feto, ne'ebé ho tema globál Direitu Feto no Labarik Feto, Igualdade no Empoderamentu. Atividade komemorasaun Loron Mundiál Feto husi GMPTL tinan ne'e realiza iha Salaun Delta Nova, sesta-feira, loron 7 fulan Marsu tinan ne'e. Prezidente GMPTL, Aliança de Araújo hateten, liuhusi eventu ida-ne'e atu fó biban ba ema hotu atu hanoin kona-ba progresu ne'ebé feto sira atinje, inklui dezafiu sira ne'ebé hasoru, kontinua luta ba direitu feto no labarik feto sira-nian. Nu'udar Prezidente GMPTL, hakarak hato'o apresiasaun ba exelénsia sira-nia prezensa ba ohin loron. Onra ida ba GMPTL hodi komemora loron importante ida-ne'e ho tema Feto no Labarik Feto iha ninia direitu, igualdade no empoderamentu. Hakarak aproveita biban ida-ne'e atu fó omenajen ba feto maluk timoroan sira ne'ebé sakrifika sira-nia an iha luta ba independénsia, hasoru inimigu, violénsia, torturasaun, bombardeamentu no hamlaha. La haluha mós fó omenajen ba feto maluk internasionál sira ne'ebé mate iha país sira ne'ebé iha konflitu, hanesan Ukránia, Myanmar, Palestina. Komemorasaun ida-ne'e konvida fila fali ita hodi ita hotu atu reflete konkista ne'ebé feto sira alkansa ona, nune'e mós dezafiu sira ne'ebé feto kontinua hasoru iha realidade moris nian. Iha biban ida-ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi GMPTL hakarak reafirma kompromisu hodi halo advokasia, hodi promove no proteje feto no labarik feto sira-nia direitu, liuhusi lejizlasaun ne'ebé vigora iha Timor-Leste, ba Timor-Leste ida ne'ebé iguál, justu no seguru. No halo fiskalizasaun ba implementasaun polítika no implementasaun programas governu konstitusionál nian. Liuliu iha ámbitu protesaun sosiál ba grupu feto, labarik feto, ema ho defisiénsia no grupu vulneravel sira seluk. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay hateten, ho komemorasaun Loron Mundiál Feto ne'e, tenke hamoris demokrasia ba feto, liuhusi família uma laran, no refleta ba sosiedade edukasaun iha família ida-idak. Feto, ha'u foka liu ba feto iha família. Tanba bainhira inan-aman ou aman ida konsidera nia oan feto, ne'e demokrasia moris. Bainhira nia la'en konsidera nia feen para iha liberdade mós bele servisu, bele tama iha polítika, ida-ne'e mós demokrasia. Ida-ne'e mak hakarak demokrasia tenke moris husi família, husi uma laran. I liuliu mútuo respeitu. Respeitu ne'e importante, tanba sá respeitu, ema liur mós bele respeita ita. I reflete iha sosiedade, edukasaun iha família ida-idak ninian. Ida-ne'e mensajen ha'u-nian em jerál, ne'ebé ha'u hato'o. Maibé, Prezidente, ita haree kona-ba loron feto internasionál ne'e, ya, partisipasaun feto ne'e menus tebes. Bem, ha'u hanoin loos partisipasaun feto. Mas depende ba konvite, tanba liga logistikamente ita tenke fó fatin. Não é por razão de ita hanoin liur karik ema barak, né? Por razão ida-ne'e de'it, logistikamente ita tenke prepara. Enkuantu, Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão fó parabéns no hakuak boot ba inan-feton sira iha Timor-Leste, fó onra ba feto sira ne'ebé hatudu ona aten-brani iha prosesu luta ba independénsia Timor-Leste. Atu fó onra ba eroína sira ne'ebé hatudu sira-nia aten-brani, espíritu lutadór iha prosesu de luta ba independénsia rai doben ida-ne'e. Ohin loron, ita hotu hamutuk hodi selebra Loron Internasionál ba Feto, ne'ebé maka loloos aban, ne'ebé ita selebra iha loron ohin. Ha'u-nia parabéns no hakuak boot ba inan-feton sira iha mundu tomak, espesiál ba inan-feton sira iha Timor-Leste, no sira ne'ebé iha hela diáspora. Selebrasaun ida-ne'e importante tebes atu ita hotu reflete kona-ba papél feto nian iha sira-nia misaun no responsabilidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu ne'ebé sustentável liuliu iha setór krusiál sira hanesan saúde, edukasaun, justisa, polítika, ekonomia, lideransa no seluk-seluk. Xanana haktuir, tema ba komemorasaun Loron Mundiál Feto tinan ne'e fó hanoin ba ema hotu atu servisu hamutuk hodi halakon diskriminasaun no violénsia oioin ne'ebé kontinua mosu iha Timor-Leste. Ho nune'e, mellora liután feto no labarik feto sira-nia kondisaun vida, no mós fó oportunidade ba moris ne'ebé dignu no bele asesu ba servisu esensiál sira. Komemorasaun Loron Internasionál Feto ne'e partisipa direta husi membru governu da-sia, membru Parlamentu Nasionál, reprezentante UN Women, membru F-FDTL, eis-deputadu sira, inklui estudante sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.